Sportþátturinn Mánudagskvöld með Gerði frá Hæli. Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir Sportþátturinn Mánudagskvöld. Já, mikið rétt, Sportþátturinn með ykkur hérna á þessum mánudagskvöldi. Það 23. nóvember 2015 og já, á línuna komin Aníta Rós Aradóttir sem bikarmeistari í fitness og frá Hveragerði. Komdu blessuð og sæl. Sæll og blessaður. Herði til hamingju með þennan frábæra árangur. Já, þakka kærlega fyrir. Já, síðast þú varst hérna í viðtali, það var sennilega eitthvað 2012 og þá held ég að þú hafi verið nýbyrjuð í þessu sporti. Jú, það passar held ég bara. Já. Og það margt búið að gera síðan þá? Það margt búið að gera síðan þá, já. Herðu, svona áður við förum að tala bikarmótið sjálft, þá hérna, ertu búin að vera að keppa núna ansi mikið það ekki upp á síðkasti? Jú, ég búin að keppa núna á 6 mótum í röð. Ég ákvað bara að kýla hart á þetta og hérna stefna grjótast að því að ná mínu markmið. Það ætla ekkert að gefast upp fyrir ég myndi ná því. Þannig að það tókst helgina. Loksins geti kannski aðeins fara á hvíld núna. Já. Og þú ert kannski að ná ennþá 8 eftir þessa helgi? Jú, ég að gera það. Ég búin að vera óbúslega hátt uppi og ég bara svona 8 ára sem núna fyrst. Ég búin að vera hérna dansandi og bleiku ský eiginlega bara síðan þá. Já. Það var náttúrulega ekki bara það að þú hafir hérna að vera í fyrsta sæti sem bikarmeistari í þínu flokki, að þá náttúrulega fyrstu þann heiður að vera overall bikarmeistari á mótinu. Já, það var bara alveg fram úr öllum vonum að hérna standa upp sem heildarsigurvegari úr öllum flokkunum. Það var bara geggjað. Svo við förum aðeins í gegnum ferlið. Hvenær byrjað þú að undirbúa þig fyrir svona mót? Bara frá upphafi eða svona yfir höfuð. Og það bara frá því árið 2012? Heyrði, já, ég byrjaði svona ég er búin að lyfta í svona 5 ár sirka. Reyndar alveg verið í íþróttum og keppa í þrekumótum og svona ýmsu fyrir það. Ég er búin að vera að lyfta í cirka 5 ár og byrjaði að undirbúa mig fyrir fyrsta fitnessbótum mitt 2011. Þannig að hérna, maður er búin að vera að vinna að þessu jafnt og þétt, æfa alltaf alveg grjóthart til að reyna að ná þessu eina markmiði sem tókst núna helgina. Og það hefur gengið svona misvel. Maður hefur bæði hérna, maður hefur eiginlega fengið að upplifa alla flóruna af þessu, komast á pall og komast ekki úr slitt og skýta upp á bak og ég meina, maður lærir alltaf á hverju einasta móti og það er bara það sem hefur fært mann nær titlinum sem maður náði helgina. Þannig að, já, eins og maður segir, fallir farar heill og þetta var allt til þess að þetta gekk upp núna. Já, nákvæmlega. En já, þú ert náttúrulega mikið í æfingum og já, það er ekki bara þú heldur líka, er það ekki maðurinn sem býr með þér? Jú, hann Elmar, kærasti minn, við erum saman í þessu og hann var einmitt að keppa núna helgina líka og hreifst í 3. sætið, stóð sig gríðarlega vel. Þannig að það er mikið gleði hjá ykkur núna? Já, það er mikil gleði og verið að borða það vel og það var alveg einstaklega gott hérna. Já, en hvernig svona æfingar í kringum svona, segjum til dæmis viku áður en að mót, hvað snýst svona undirbúningur að svona móti? Þetta er það ekki mikið, er það ekki með svefn og mataræði og fleira þetta? Jú, þetta er náttúrulega samspil margra þátta, mataræðis, æfinga, svefn og náttúrulega hugafæri líka. Það snýst allt þetta bara, basically, maður kemur ekki mjög mörgu öðru að á meðan maður í undirbúningi. Þetta er svona 24/7 sport, þetta er ekki bara að mæta æfingu frá 5 til 7 og svo fer maður bara heim og það er búið. Það þurfa allir þættir að vera 100% svo þetta gangi allt 100%. Þannig að maður er að æfa núna allavega svona í móts, þegar maður er að skera sig niður fyrir mót, þá er maður að æfa cirka 12 sinni í viku fyrir utan pósæfingar og annað, en svo svona off-season þá var maður að æfa kannski 5 til 7-8 sinni. En þeir sem eru í þessu sporti, þeir eru það ekki mjög mikið, það ekki fyrir að hjálpa hver öðrum? Þetta er ekki, þau stóðu sig að keppa hvort annað, það er rosa mikið það ekki verið að svona leiðbinna hver öðrum? Jú, hygglust, það má vel að segja það hérna að IFBB sem er fitness hérna
félagi á Íslandi. Þetta er allt svona eins og einn stór fjölskylda. Við hjálpum stöllað og stuðum hvort annað og þó við séum keppendur að keppa á móti hvort öðru på sviði þá er þetta einmitt bara við erum öll fjölskylda og stuðum hvort annað, gleðjumst með hvort öðru og árangurinn sem hinni ná. Það er alltaf þannig. En nú ertu orðin bikarmeistari og er það ekki svona ákveð pressa þegar maður er orðin bikarmeistari þá opnast ef það ekki margir möguleikar? Jú, það gerir það. Náttúrulega þá fær maður getur maður fengið keppnisrétt á stórum mót úti. Ég er búin að fara núna að fékk keppnisrétt á bæði Norðurlandamótið og heimsmeistaramótið úti í bæði í Ungverjalandi og í Finnlandi núna og er búin að keppa þess að fór út til Finnland, svo keppti á Norðurlandamóti í október, keppti svo heimsmeistaramóti þar síðustu helgi í Budapest. Þannig að ég var komið með keppnisréttin með því að vera búin að lenda í öðru og þriðja sæti á síðustu 2 mótum. En núna þá er maður allavega tryggður með áframhaldandi þáttöku úti ef maður vill fara að keppa meira úti. Þannig að það er ýmislegt spennandi sem maður getur tekið þátt í. Hvernig var að keppa svona á svona heimsmeistaramóti? Þarna eru þeir allra bestu mætt eða? Já, þarna eru allra bestu fitnesskappar heims. Það var geggjað að fá að upplifa þetta og taka þátt og andaði það þér heimsmeistaramótinu, standa kannski á sviði við hliðin á fyrirmyndinu sem maður er búin að fylgjast með í þessu sporti bara frá því maður byrjaði sjálfur. Það var svona hálf skringilegt en það var bara, það var frábært einstök upplifun og einstök tækifæri að fá að taka þátt. Þetta var alltaf verið svona í Íslandi. Það er miklu svona persónulegra og allt þannig heima en þetta var alveg frábært, mikil reynsla. Já, nákvæmlega. Og svona eftir heimsmeistaramótið þá, tók við strax bikarmótið það ekki? Það var ekkit margir dagar sem liðu þarna á milli? Nei, ég var bara komin heim á þriðjudagsnótt og á laugardegi var ég komin aftur á svið. Þannig að maður rétt svo náði að jafna sig eftir flugið og ferðina og rétt árum að stega á svið. En þegar maður er búinn á svona mótum og er þá ekki loksins hægt að leyfa sér eitthvað svona í eina viku eða heldur þetta áfram bara eða? Já, þetta er náttúrulega bara lífstíl sem maður lifir. Maður fer nú ekki að detti í eitthvað sukk þó við höfum daginn eftir mót, þá fórum út að borða og fengum okkar alveg gúrmaða mat En svo heldur maður bara áfram og borðar holt og fjölbreytt og heldur áfram að æfa. Þó maður trappi sig aðeins niður, maður heldur ekki áfram að skera niður endalaust eða það er náttúrulega bara, þetta keppnisform er ekkert sem maður vill halda sér í allan af sér sving, það er ekkert eðlilegt í það. Þannig að þið það er frjálsara, jú. Þannig að þið lifið eðlilegu lífi svona þess á milli? Já, ég held við lifum svona nokkuð eðlilegu lífi. En þegar kemur núna jólunum, þá eru jólasteikkurnar og jólabóðin, eru þið ekki þá í fríi? Ég reyndar æfi alltaf á aðfangadag og æfi eins mikið og ég get yfir jólahátíðirnar, en maður kannski maður tekur sér eitthvað frí en það er eiginlega bara best að æfa eins mikið maður getur meðan maður fær svona vel að éta þá verður þetta beint í byssuna sér til. Já, nákvæmlega. En Anita, fyrir þá sem að hafa áhuga á því að þetta sport er náttúrulega eitthvað sem allir geta þannig séð eða þeir hafa viljan eða ekki og andlegan styrk í það er að taka þátt í svona mótum. Hvert mælur með hvar á að byrja? Ég mæli náttúrulega bara fyrst með því að ef fólk er virkilega að spá í að fara að keppa í þessu sporti að það verður náttúrulega fyrst og fremst að hafa áhuga á því að lifta og áhuga á því að lifa þessum lífstíl að því að þetta er náttúrulega ekkert annað en lífstíl og þetta er ekkert sem að maður gerir bara að ganni sínu og maður verður að vera 100% tilbúin andlega og líkamlega að leggja þetta á sig og færa alveg ýmsar fórnir til þess að geta tekið þátt. En það er mjög mikilvægt að hafa, myndi ég segja, góðan þjálfara sér til stuðnings og það er svona mikilvægt að góða bakhjarla eins og einhvern með flott fæðubótarefni, mæli með protein.is, þeir eru frábærir. Og ég til dæmis hjá Fitness Akademíunni
á Akureyri og þeir eru algjör snillingar og hafa hjálpað mér að ná þessu markmiðum mínum. Og ég hef ekki getað þetta án þeirra. En það er mjög mikilvægt að hafa einhvern sterkan á baku sig. Já, nákvæmlega. En fyrst og fremst þá segi ég fólk verður að hafa áhuga á þessu og þetta er ekkert á ekki verið einhver svona megrunarkúr eða eitthvað svoleiðis. Þetta er bara lífstíll og það verður að vera hægt að lifa þessum lífstíll til þess að maður alltaf að taka þátt í þessu. Ég hugsi ég haldi mig bara í fjúsinu. Já, er það ekki? Nei, þetta er ekkert fyrir alla. Nei. Það er bara þannig eins og með allt. Já, en framöndan hjá þér núna, það er ekki komið smá frí núna í tímabilinu hjá þér? Herru, jú, nú er bara smá keppnisfrí og ég ætla bara að halda fram að æfa og njóta jólana og já, svo eru ég að fara að flytja á Selfoss og öllum líkindum að vara að halda á því þjálfun þar. Þannig að það er bara spennandi tímar framöndan. Byrjar ekki fyrst uppalega að æfa á Selfossi eða hvernig var þetta? Jú, ég byrjaði eiginlega að æfa á Selfossi, var að æfa í sportstöðinni og var að æfa þar alveg í mörg ár. Það var rosa fínt og svo flutti ég upp á Laugarvatn og var þar í íþrótta- og heilsufræði í gegnum Háskóla Íslands og útskrifaðist það núna í vor og ég er ekki búin að flytja hérna frá Laugarvatni ennþá. Ég tíma ekki að fara alveg strax, það er yndislegt að vera hérna. Þannig ég er bara að æfa í gymminni hérna á Laugarvatni sem er alveg grjótkalt og sveitó, alveg sem ég vil hafa. Nákvæmlega. Þannig að það er bara, já, allavega við verðum hérna fram að jólum og svo flytja ég á Selfoss aftur. Anita Rós Aradóttir, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, við erum mitt að fara að heyra í öðrum keppanda sem sló rækilega gegn, hann Ingi Sveinn Birgisson, hann kemur hérna á sportstöðinni, eða ekki? Jú. Og sástu eitthvað til hans? Já, ég fylgdist með honum á föstudagskvöldinu og hann var alveg glæsilegur. Alveg hrikalega flott strákur, búin að ná fylgjum bætingum og hann má vera einstaklega ánægður með sig. Það var flott hjá honum. Anita Rós, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, gangi ykkur sem allra best. Það er ábygglega erfitt það ekki að fara í óholla mat hjá ykkur, Elmari. Jú, ég held að við heldum okkur svona nokkuð á beinubrautinni. Bestu þakkir. Legum okkur inn á milli. Já, bestu þakkir og gangi ykkur vel. Takk. Bye. Já, við heldum okkur áfram í fitness því að næsti viðmælandi er Ingi Sveinn Birgisson frá Stokkseyri en hann náttúrulega orðinn var einmitt líka bikarmeistari helgina. Far ekki langt, sportátturinn með ykkur hérna á Suðurland FM. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir sportþátturinn mánudagskvöld.